È vi ne parlavu in titulu, ghjè oghje chì no principiemu u nostru giru di Corsica cù Pessi Lochi, ogni vennari vi purtemu à a scuperta di i nostri paesi è ghjustappuntu stasera ritruvemu à Marc-Antoine Renucci in Quenza. Bonasera, allora tocca à voi, à Marc-Antoine. Bonasera, o Marianna. Allora, digià, brava per u vostru corsu schiettu schiettu. Allora, iè, semu in Quenza, in Cori di l'Alta Rocca, per sta prima pagina, Pessi Lochi, Quenza, paesi di 200 abitanti, d'inguernu, paesi induve ci hè l'attività, soprattuttu d'istati, viditi in giru à noi, è Quenza locu di muntagna, ma dinò di turisimu. Allora, per parlà di tuttu què, semu cù Thierry Laurenti, chì hè aghjuntu quì à a meria in Quenza. Bonasera. Bonasera. Cù Françoise Tafani, chì hè di Quenza dinò è chì hè insignanti in lingua corsa à u cullegiu di Livia. Bonasera. Bonasera. È cù Paul Orsatti, chì hè anzianu purtiere, anzianu gol di u Sporting. Bonasera, Paul Orsatti. Bonasera. Una prima quistione per voi, Thierry Laurenti. Cumu si passa stu principiu di stagione quì in paesi? Ci hè u mondu o micca? Allora, cum'è voi dite stasera, bon, ci hè appena di mondu, appena di mondu, mondu paisani, piuttostu, pocu turisti, ma cù l'annate chì noi emu passate, semu cuntenti di vede tuttu stu mondu fora è ricumincià un pocu una vita in paese quà. I turisti si facenu aspittà? I turisti sò più annant'à sti strittoni, in muntagna, ma in paese pocu, piuttostu u mese d'aostu, ci hè più turisti quà. Ci hè parechji associ chì s'impegnanu, chì cercanu à mantene st'attività in paese. Allora, t'avemu sta chance in Quenza di monda associ, ch'ellu fussi culturale, pà u patrimoniu, pà l'attività, pà tuttu. Bon, teniu à ringrazialli di novu pà ciò ch'elli facenu, pà a ghjesgia, pà u casteddu, è pà tuttu. È hè vera, t'avemu sta chance, sta chance. Voi, Paul Orsatti, truvate chì, site quì tuttu l'annu, truvate chì ci hè u mondu quì in paese in stu mumentu? Per mè ci hè u mondu, per mè ci hè u mondu è à mè mi face piacè perchè u paese, souvent, il est à l'abandon. Et là, quand on voit revenir les gens, c'est très bien. D'istati piuttostu chè d'inguernu. Voilà. Bon, è po ci face piacè à noi d'esse entre nous, di ghjucà à bocce, d'andà annantu à u stade, d'andà in i bar, di beie, di manghjà, eccetera, eccetera, quoi. À pescà, dinò. Ouais. Allora, parlemu d'educazione appena incù voi, Françoise Tafani. Cumu s'hè passata st'annata di Covid, diceremu, à u cullegiu di Livia? Bè, hè stata, senta, un'annata di Covid, enfin, nè ridicula pà nimu. Annu era peghju, quist'annu, quantunque, emu travaddatu tuttu l'annu, ancu puru cù a mascara, a l'emu fatta. Bon, in più hè un cullegiu chjucu chjucu, dunque pocu sculari, dunque ci pudemu fà stà à sente ancu cù a mascara. Dopu hè vera chì pà tuttu ciò chì hè aduniti dopu scola si face sempri in video, dunque hè sempri menu piacevuli chè in prisenza. Hè impurtante di tene, di cunservà sti stabilimenti sculari, stu serviziu publicu in generale in sti lochi muntagnoli. Ah, iè, hè un affari primurdiale, hè un affari di primura, cullegi picculi cusì, hè vera chì ci dimu sempri, hè un antru annu chì ne sarà, ma bon, teni, par avà teni, speru chì hà da tene un beddu pezzu. Allora, Quenza è l'Alta Rocca in generale sò dinò u Pianu di u Cuscionu, u Pianu di u Cuscionu hè u locu di u GR20, locu assai cunnisciutu in Corsica, chì hè appena più quì in sù. Noi semu andati à scuntrà à ghjenti chì facenu stu locu, ghjenti turisti, ma dinò persunalità lucali. Steti à sente, dunque, stu riportu ch'emu fattu incù Jean-Philippe Mattei. U Pianu di u Cuscionu hè sicuramenti ellu chì u cunnosci u più. Antoine Foati hè picuraghju quì dipoi sempri. À 84 anni, u passu ferma sicuru è l'usi ùn si perdinu micca. Eiu mi ni falgu à fin d'uttobre è principiu di nuvembre, ci dipendi u tempu chì faci. Ah, hè a nivi chì ti faci falà? Ah, hè a nivi chì mi faci falà à mè. Aiutatu da i so amichi, cura i so 60 pecuri è vende a so roba quì. I clienti sò lucali, ma dinò turisti. Quist'annu mi pari ci ni sia di più. Ci ni sia di più, hè stata più prumaticcia l'annata di turisti quist'annu. Vindimu listessi quì i Corsi chì collani quì, i nostri paisani, vindimu. Un turistu veni, s'ellu voli manghjassi un pezzu di furmagliu di u nostru, veni, u piglia, ma sinnò u più vendu quì i me paisani, in Portivechju, quì. À dui passi di quì, a clientela hè dinò lucali à 50%. Patrick, ellu, hè turistu è corsu d'origine. Iè, i dui, è a mamma hè di Santa Maria à Sighè, è noi campemu in Parigi, è aghju amparatu a lingua corsa cù l'associu Cultura Viva, chì si trova in Issy-les-Moulineaux, in i circondi di Parigi. Una bella parti di ciò chì hè prupostu quì hè pruduttu sopra piazza. Dopu un bellu mesi di ghjugnu, i clienti si facenu più scarsi sti pochi ghjorni. Ça a bien, bien démarré, et puis là, c'est reparti un peu au calme. Je pense que la saison va être quand même bonne, mais après, il faut attendre, quoi. Je pense qu'on pourra parler de ça fin septembre, début octobre. Je pense pas qu'on puisse le dire tout de suite. Par scuntrà uni pochi di turisti, ci vole à andà più altu in altitudini. Ma ancu quì, a frequentazione ùn hà nudda à veda incù a pieghja. Ici, c'est super calme. Après, c'est vrai qu'un peu plus bas, oui, il y a quand même des touristes. Je pense que c'est, voilà, l'année qui veut ça, le déconfinement. Mais du coup, là, on est bien, on est seul, donc c'est cool. Ah ouais, c'est vrai, on en voit un peu à gauche. U Cuscioni, locu induva si mischianu allevu è turisimu, sviluppu ecunomicu è tradizioni. Quì, cum'è in altrò, l'inghjocu hè di mette in valori u situ, priservendu a so bellezza è e so particularità. Allora, Thierry Lorenti, ci hè sta leia dunque trà Quinzu è u Cuscione, par fà una leia, ci vole una strada, è a strada quì hè in un gattivu statu, a pudemu dì. Allora, parchì, spiegheteci stu prublema quì. Allora, u prublema dura digià dapoi uni pochi d'anni. Bon, site cuddati, avete vistu chì si codda megliu à cavaddu chè in vittura. Ma quì pensu chì a municipalità hè in traccia di, semu à a finalità di regulà stu prublema, di dà un statutu à sta strada. È ringraziemu soprattuttu à Paul Grimal, u SIRTEC, chì ci hà aiutatu monda pà regulà è pà fà una strada. Bè, ma chì ci vole à fà? Ci vole à spruprià a ghjenti, perchè a strada hè privata, infatti. L'affare, ci hè dicine è dicine di pruprietarii, monda famigli chì sò spariti o ùn ci sò più, hè statu un travagliu, un travagliu maiò, è ancu assai chì ci hè u SIRTEC pà aiutacci à ritruvà tituli è cosi cusì, cusì dinò hè veru chì hè un travagliu à longu andà. Ma avanzate nant'à stu prublema. S'avanza, s'avanza è si spera di compia quì quist'annu o l'annu chì vene. Parlemu avà appena di cultura. Noi effettivamente semu cuddati quì in u Cuscione, ùn emu parlatu chè corsu, una ghjurnata sana, fora di turisti. Allora, ghjustamente, voi site insignanti di lingua corsa. A trasmissione si devi fà cù parsoni cusì, anziani, pastori, o piuttostu in scola, cù voi, par esempiu? Bè, diciaraghju i dui, quandu hè pussibuli, u megliu hè di pudè avè i dui, perchè 3 ori di corsu à settimana pà un scularu ùn basta micca, si dopu ùn parla più cù i parenti quand'iddu torna in casa, ùn vali micca u colpu. Quì pensu, in Corsica, ùn aghju micca à dì quì in paesu, quì in muntagna, dicu in Corsica si pò parlà, puru di principià, tuttu hè di lampà u discorsu in corsu, è tandu, s'è qualchissia chì vi parla v'arrispondi hè ch'iddu cunnosci u corsu, o sinnò, a maiò parti di u tempu si scusa, vi dici: « Je suis désolé, mais je ne parle pas corse. » Dunque, bon, u megliu hè di principià à parlà cù a ghjenti, in cummerciu, dapertuttu, dighjà facciu è viaghju à l'affare. Allez, parlemu avà appena di ballò, incù Popol Orsatti. Allora, stemu à sente avà un picculu strattu d'un riportu di 1969, un riportu nant'à u Sporting Club di Bastia. Jean, garde but. Marc Cagnan, ailier droit. Jean-Louis Lucchini, 20 ans, arrière central. Paul Orsetti, gardien de but. Jean-Claude Tosi, arrière central, 23 ans. Allora eccu, Paul Orsatti, gardien de but, Paul Orsatti hè cunnisciutu in a Corsica sana, anzianu goal di u Sporting, di a squadra corsa chì avia battutu l'equipa di Francia 2 à 0 in 67, anzianu entrenore di u Casaleccu, ma restu quì, u CV hè troppu longu, ma tuttu què, Paul Orsatti, par voi u ballò, tuttu hà cuminciatu quì in paese. Hà cuminciatu quì in paese. Sta ghjesa era l'anima per mè. C'est ici que moi j'ai commencé à comprendre que j'avais des qualités de footballeur. C'est dramatique, vous voyez cette barrière-là, quand le ballon allait de l'autre côté, je sautais la barrière. Et c'est là que je me suis rendu compte, tout le monde me disait, ma sì una ghjatta. Hein, je suis pas un chat, je suis un homme avec ses qualités et ses défauts, mais ci hè un affare, a Corsica, per mè, a casa hè culà. Voilà. Mon avenir, il est là. È u mo avvene hè quì. Voilà. Et moi, quand je travaille avec des jeunes, quandu sò cù a ghjuventù, mi pare esse incù mè, ma micca incù iddi. Et c'est là u segretu di a pedagogia. Vi ringraziu Paul Orsatti, vi ringraziu à tutti è trè. Si compie digià sta prima pagina Pessi Lochi in Quenza. Un ringraziu tamantu à tutta l'equipa tecnica, à Jean-Philippe Mattei, un salutu fraternu dinò à Batti Tafani, à Stefan Cesari chì ci anu aiutatu à truvà a ghjente chì ci vulia quì in Quenza. A settimana chì vene saremu in Balagna, più esattamente in Curbara, per a seconda tappa di Pessi Lochi di l'estate. È cù Marianne, avà vi lacu a parolla. À ringrazià vi, o Marc-Antoine.